الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, иншааллагь, бугюн ваъза оьзюню ичиндеги ай Шаъбан ай, къардашлар, оьзю де Расулуллагьны айы. Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи ва салламны сююндюртеген амалланы гьакъында. Аллагьу Таала эсгере: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. Аллагь да, къардашлар, ону малайиклери де бары да халкъгъа, Расулуллагьгъа саладыр салават. Эй, иман салгъан бусурманлар, сиз де салават салыгъыз ва таслимни, саламны беригиз Расулуллагьгъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа деп буюра, къардашлар, Аллагьу Таала. Хутба охуйгъанда, хутбачы, любой имам хутба охуйгъан заманда «إن الله وملائكته يصلون على النبي» деп айтып аят охугъандокъ, сюннет бола, къардашлар, أن يرفعوا أصواتهم بالصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم. Биз де салагъанда йимик, къычырып бары да халкъ салават салмакъ сюннет бола. Китаплардан алынып этилген затдыр, алдынгъы бизин уллу имамлардан гелген. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «معرفة آل محمد براءة من النار». Расулуллагьны, къардашлар, къатынын, къатынларын, яшын, тухум-тайпасын, зукъарын, гьарисин танымакъ, тухумун, жагьаннемге барывдур, къардашлар, жагьаннемге гирме къоймай. «وحب آل محمد», Мугьаммад пайхаммарны агьлюсюн сюймек, «جواز على الصراط», сырат кёпюрден оьтгенмек. Оланы сююп болмай, къардашлар, Расулуллагь сюймесе. «والولاء لآل محمد أمان من العذاب». Къардашлар, Расулуллагьны агьлюсюн сюймек, агьлюсюне къуллукъ этмек, олагъа гьар заман гьайында турмакъ, къардашлар. Гьали бу сагьатда да бар, къардашлар, пайхаммарны тухумундан гелген деп айтагъан уллу алимлер, устазлар бар. Шолагъа зат этмек, «أمان من العذاب», о адам азапдан къутулгъан адам. Пайхаммар айта болгъан, алайгьиссалату вассалам: «Вёрегиз, вёре сакъ болугъуз мени асгьабларымны сёкмекден, мени гиевлерими сёкмекден, мени сюегенлени сёкмекден». Аллагь сакъласын, къыямат гюн болгъан заманда бир адам шу асгьабалардан, мени тайпа-тухумумдан, мени сюегенлерден, Аллагь сакъласын, биревге айтып къойса, олар магъа шу зулму эте деп айтып къойса о адам, асгьаба, яда мени сюеген, мени тайпам, тухумум, Аллагь сакъласын, къыямат гюнню тангаласы ёкъ, о адамгъа болуп къалагъан затны гёрерсиз деп айта эди Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гёрегиз, Аллагьны сюеген адамны, Расулуллагьны сюеген адамны сюймеге къарагъыз, къардашлар. Эгер сен жанынг ушатмай адамсан, сёкмей, парахат бу якъгъа тайгъан болар, къардашлар. Сёкмекден Аллагь сакъласын тайпа-тухумун Расулуллагьны, алайгьиссалату вассалам. Бир гишини алып гелди деп айта Расулуллагьгъа, о да шу адам бир тюени урлагъан деп айта. Урлагъан буса, урлагъан, о бар затын билген заманда бугъар айтды, олар муну къолун гесме тарыкъ деп айта. Онг къолундан шу кесди, гесме тарыкъ дей. Бу адам къыйналып, о якъда артгъа бурулуп, «اللهم صل على محمد حتى لا يبقى من الصلاة شيء» деп салаватлар салма башлагъан бу. О заманда тюе, урлап гелген тюе айтды дей: «Я Мугьаммад, иннагьу бариун мин сарикъати». О адам таза, мен урламагъан о адам, къой, къой ону деп айтды, салагъан салваны сыйлылыгъына. Пайхаммар айтды дей, алейгьиссалату вассалам: «Къайда шо гиши, гелтиргенсен мунда?» Гелтирген. «Сен не айтдынг бираз заман алда, не айтгъан эдинг?» — деп айтгъан. Бу айтды: «Ола шулай, шулай салвагъа салгъан эдим», — деп айтгъан. «Ола нече де гючлю салвагъа салгъансан, мен гёрген эдим, — деп айтгъан, — Мадинаны орамларына сыймай тюшген малайиклеге, сен де, мен де арабызны айырып гелейим шу толмакълыкъдан», — деп айтгъан. «Сен гележексен, — деп айтгъан, — Сират кёпюрге сени алып гележек, сени бетинг толгъан айдан да ярыкъ болажакъ, — деп айтгъан, — сен салгъан салаватларынг тюшюп». Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа кёп салават салмакъ, къардашлар, ибадатланы инг гючлюсю, къабул болагъанланы да, нече, не гьалда салып къойса да, инг де сыйлысы, къардашлар, салгъан заманда есине гьеч зат къалмажакъ, Аллагьдан къабул болуп тюгюл. Муфидил улум ва магъидил гьумум деп айтагъан Аби Гьамид Къазвини. Бу Къазвини деп де айтгъан, къардашлар, бу бизин Каспий денгизни Къазвин деп айтагъан Иранда бар бир шагьар. Шондагъы деп айта. Къазвин деп янгыз булай айтылып къалса, бу савлай Каспийский морени дёрт де ягъындан биревге айтылмады, къардашлар. Бир гиши болгъан, къардашлар, оьзюню яшындан сапаргъа чыкъгъан, атасы оьлюп ёлда, атасыны бети донгузгъа айлангъан шо вакътилерде. Бу яшы йылай, йылай, йылай туруп, инсангъа къалмагъа гелип юхлагъан, къардашлар. Эшите бир тавушну тюшюнде: «Сени атанг, билемисен неге булай донгузгъа айлангъан бети?» «Ола, билмеймен», — деп айтды яш. «Сени атанг процентге гьайы ёкъ эди», — деп айтды. Процентни ашай эди, гьалал малны иймей. Процентден онча къоркъув ёкъ эди. Шо процентни балагьындан тюшген шо къара болмакълыгъы. Гьали энни сагъа Расулуллагь дуа этди сени атанга, пайхаммар. Шапаат этди. Гьали энни къайтып атанг ерине гелди сени деп айтды. Тургъанман дей, атасы оьзюню бетине гелип къайтды. Пайхаммаргъа кёп салават салмакъдан аз-маз гюнагьларындан, къардашлар, Аллагьу Таала гечип къоя. Аллагьу Таала, къардашлар, пайхаммар сюйген, сиз кёп билесиз, къардашлар. Аллагьу Таала биревге де айтмагъан, Гьабиби деп айтып, бир керен бир айтгъан кимге? Мугьаммад пайхаммаргъа. Халил деп айтагъан, башгъа тюрлю атлар бар, къардашлар, барындан да артыкъ деп айта, Гьабиб деп айтагъан, достум деген зат. Сыйлысы, лап да ювугъу. Ону учун Аллагь сюйген лап да сыйлы Гьабибин инсан рази этсе, къыямат гюнде рази этежек, башгъа тюгюл, Расулуллагь сюйген адамны Аллагь азапгъа тукъмажакъ, къардашлар. Шо ери бар, лап да яхшы. Расулуллагьны кёп зат сюе, кёп салават салсагъыз, Расулуллагь сизден, бизден рази болажакъ, къардашлар. Салават, къардашлар, инсанны балагьдан къутултагъангъа шек ёкъ. Огъар кёп хикаятлар бар, кёп хабарлар бар. Хабарланы бириси, къардашлар, бир адам бир яман пачадан къачып авлакъгъа. Не этегенин билмей, пачадан да къутулуп болмай, алып бир таякъ да жабаргъа къызгъан. Къабурну суратын этип, 2 метр, 1 метр шолай алып, айтгъан: «Ола, шу Расулуллагьны къабуру болуп къалсын», оьз-оьзюне баш оюна салып, шону уьстюне салма башлай салават. 1000 керен салават сала, шу къабур этип суратны. Шу пайхаммарныки болуп къалсын, например, деп оьз-оьзюне айтып, 1000 керен салават сала. Салават салгъан заманда: «Аллагь, шу пайхаммарны къабуру, шуну гьюрметине мени, Аллагь, шу зулмучу пачадан мени къутгъар, Аллагь», — деп дуа этме башлай. 1000 салават салгъандан сонг. Аз замандан къалмай тавуш геле, къардашлар: «Сен бар, ожагъынга къайт, сен айтагъан зулмучу гьакимден биз сени къутултдукъ». Къайта ожагъына къараса, гьай-гьуй, бары да халкъ йылай, улуй, къараса, не болгъан? Ола, пача оьлюп къалгъан. Шолай, къардашлар, инсан биревден къутулма сюйсе, инсан бир затда ишлери бажарылгъанны сюйсе, салаватны къызгъанмай салып, гече-эртен болгъунча пайхаммаргъа, сонг тилемеге, къардашлар, бары да гьажатын. Тек зулмугъа, яманлыкъгъа тилемеге ярамай, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Умар асгьабны къырыйында олтуруп айта болгъан: «Я Умар, Аллагьны бар бир-бир малайиклери савлай дюньяда бар халкъны тавушун эшитеген. Олар да токътагъанда, деп айтгъан, мени къабурумну уьстюнде токътажакъ. Мен оьлген заманда, иза митту ила явмил къияма, къыямат гюн болгъунча шо къабурумну уьстюнде токътажакъ. Гьеч адам магъа салават салмас, деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, илла саммагьу ли би исмигьи ва исми абигьи. Шо малайик айтажакъ оьзюню атына, атасыны атына, ола палан адам, палан уланы сагъа салават салды. О заманда, къардашлар, айтар дей: «Я Мугьаммад, палан адам сагъа салават салды, сен де огъар салават сал, шунча, шунча», — деп айтар дей. О заманда, къардашлар, Пайхаммар салгъандан сонг, Аллагь да салар салават о адамгъа, бир салаватына 10 000. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю эсгерген, ким бир керен салават салса магъа, ондан да айтгъан, къардашлар, 70 малайик салават сала бола. Бу 10 салават сала деп де бар, 70 де бар. Маънасын зат деп айтсагъыз, общий айтагъан, Аллагьумма салли аля Мугьаммадин ва али Мугьаммадин ва саллим деп, оьтюп барагъан заман айтсанг, 10-ну яза. Амма олтуруп, намаз жувунуп, мекенли, оюнга да равзаны тутуп, пайхаммарны уьстюне баргъанлар гёрген зияратны, пайхаммарны алдына гелип тутуп, яда буса пайхаммар алдына деп айтып, гёзлерин юмгъан гьалда, билеген кюйде, Аллагьумма салли аля Мугьаммадин ва аля али Мугьаммадин ва саллим. Ою дагъы затда тюгюл, именно шо пайхаммардан. Шолай болса, къардашлар, 10-дан 70-ге ерли артар деп бар. Ким 10 салават салса, бир салават салса, Аллагь огъар 10-ну салар. Ким 10-ну салса, Аллагь 100-ню салар. Ким 100 салават салса пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам, Аллагь огъар 1000 керен салар. Мангалайына язылып болар, къардашлар: «Бараату минан нифакъ ва бараату минан нар ва асканагьу явмал къиямати ва маъа шугьада». О адам мунафикъликден таза, о адам жагьаннемден таза, о адам къыямат гюню шагьитлени биринде болур, даражасын алар деп языла, къардашлар, эгер салават салса. Шу устаздан къуллукъ алмакъны да шу да бар пайдасы, къардашлар. Гьар гюн бир адам иш этдирип, бир зат оьзю саламан десе, о шайтан муну алдатар, гетер, салмай къоюп унутар. Амма бир адам устаздан къуллукъ алып, гьар гюн эртен, ахшам, эртен, ахшам юзер салават салып гелсе, оьзю де гьай болмажакъ, йыллар да гетежек сувну йимик, оьлген заманда къараса, миллионлардан салават тура. Ва, эми, шунча, машаллагь, шу яхшы кёп салып къойгъан адам билмейинче де кёп салынып къала, къардашлар. Пайхаммар айта эди, алайгьиссалату вассалам: «Аллагьдан сиз бир зат тилеме сюйсегиз, салаватдан башлагъыз тилеме. Битдиртеген заманда да салаватдан битдиртигиз. Ортасында айтылгъан затны, иншааллагь, Аллагь къабул этмей къоймажакъ». Неге, башында, алдында къабул этгенден сонг, ортасын Аллагь дагъы да бек тийишли къабул этежек. Пайхаммар айта эди, алайгьиссалату вассалам: «Сиз этеген дуаны, эгер дуасыз, салаватсыз этсегиз, кёбюнде дюньяны да, жабаны да арасында салланып болады. Эгер салават салгъандан башлап, дуа гетеди, тюгюл бар». Салаватны, къардашлар, ичинден салма да ярай, салаватны салма ярай къычындан, къычырып. Салаватны ким къычырып салса, къардашлар, шу салаватны нече къуругъан затлар эшитди, ташлар, тереклер эшитди, инсан, гьайван, жан-жанывар ким эшитди буса, бары да шагьат болажакъ къыямат гюню о заманда, олар палан уланы палан сагъа мунча салават салды. Ону учун къойчулукъ макъталгъан, не янындан макъталгъан? Къойчулукъ адам, гьеч олар бир шей этген адам ёкъ, ону гёрген адам ёкъ. Къычырып салават сала, къойлар эшите, тавлар эшите, ташлар эшите, тереклер. Шондан сыйлылыкъ, къардашлар, инсангъа къойчулугъунда, эгер бажарса. Пайхаммар айта эди, алайгьиссалату вассалам: «Мен сизге хабарлайым, лап къызгъанч адам». «Я кимдир, я Расулаллагь?» деген заманда: «Мен оьзюню янында мени атым эсгерилип, салават салмагъан адам лап къызгъанч адам», — деп айта эди Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Дагъы да айта эди: «Къызгъанчлыкъ да бардыр эви. Къызгъанчлыкъланы да лап къызгъанчысы, мен эсгерген заманда оьзюню атын, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айтмаса, нече де бир къызгъанч адам. Аз затдан оьзю адам женнетден магьрюм бола». Салават, къардашлар, инсан авзундан таймагъа ярамай. Салават кимни авзундан тайса, салават салмайгъан болса адам, жагьаннемге, то есть женнетге адам ёлун тас этген адам. Онда бар, къардаш, уллу гьикматы: адам авзуна бир яхшылыкъ уьйретип къойса, Мугьаммад дегенде, саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзю де билмейген кюйде гюнде 100 керен, 200 керен айтылып къала. Гюнлеге салгъан заманда миллионлар чыгъып гете, къардашлар. Иншааллагь, шулай сёзлер бизин къутгъаражакъ, иншааллагь, жагьаннемден ва къыямат гюн сырат кёпюрден, иншааллагь. Муса пайхаммар, къардашлар, Муса пайхаммар сизге белгили, пайхаммарны умматындан болмакъгъа бек йылай туруп гетген. Миъраж гечеде ёлукъгъан заманда да пайхаммар оьпгенде, агьи, агьи деп къычырып йиберген. Муса пайхаммар, пайхаммарлар арасында бугъар айта мураббаъ, дёртгюл деп ат къойгъан бугъар. Неге? Иса пайхаммаргъа да айтылгъан бу сёз. Дёртгюл деген маънасы бийик, бийиклигине гёре генг, мазаллы адам болгъан, къардашлар, Муса алайгьиссалам. Болса да бу агьи, агьи деп йылагъан, оьтюп барагъан Мугьаммад алайгьиссалату вассалам гёрюп: «Я Муса, неге йылайсан?» — дегенде: «Я, гьашыкълыкъдан йылайман, сен менден сонг гележексен. Менден алда женнетге гирежексен, сени къавумунг, сени умматынг меникинден алда сеникине гирежек. Аз зат этип сиз кёп зат алып къояжакъсыз», — деп, къардашлар, къыйналгъан Муса алайгьиссалату вассалам. О заманда Муса алайгьиссалату вассалам пайхаммар гьашыкъ гетди. Бары да пайхаммарлар гьашыкъ кюйде къалгъан, къардашлар. Гьар пайхаммар оьлеген заманда бириси пайхаммаргъа: «Валлагь, сен Мугьаммадгъа ёлугъуп къалсанг, менден ассаламу алейкум деп салам бересен», — деп, бары да пайхаммарлар геле тургъан. Гьариси сёз де берген бир гюнде, къардашлар, негагь мен Мугьаммат пайхаммаргъа ёлукъсам, мен оьзюм динимни къоюп, ону динине табиъ болажакъман деп, бары да сёзге де гелген, къардашлар, бары да пайхаммар. Аллагьу Таала бир керен вагьйу этди Муса алейгьиссаламгъа, бу Аллагьгъа сёйлеген, кёп Аллагьгъа ибадат этген Муса алейгьиссалам. Бу дёрт-беш пайхаммарны лап уллу пайхаммарлардан бириси, къардашлар, Муса алейгьиссалам. Бу айлангъан сайын дагъы да ювукъ болма сюе, дагъы да ибадат сюе болгъан бу. Аллагь муну юрегин билип айтгъан: «Я Муса, сен дагъы да ювукъ болма сюемисен?» «Сюемен», — деген заманда, «Гьар заман сен Мугьаммат алейгьиссалату вассаламгъа салават салып тур», — деп буюргъан, къардаш, Муса алейгьиссаламгъа Аллагьу Таала. Гьатта Муса шонча сыйлы буса да, тилей болгъан: «Аллагь, мени Мугьаммат пайхаммар йимик этме, шо Мугьаммат пайхаммарны умматындагъы бир адам, бир намаз къылагъан бир адам, шолай адам эт», — деп тилей болгъан, къардашлар, Муса алейгьиссалам. Аллагь не айтгъан? «Сагъа берген затны ал, ва кун минаш шакирин, ну, бергенни ал, и шюкюрлюк эт. Ну, сагъа тийишли затгъа сугъулма», — деп айтгъан Муса алейгьиссаламгъа. Шонча да бек сыйлы бизин уммат, къардашлар. Салават салгъан заманда, намаз, жума, ичкисин, гьар затын къойгъан заманда, уллу пайхаммарлар да умут этип гетген, къардашлар, бизин даража берсин деп айтып. Бек уллу сыйлы уммат Мугьаммат пайхаммарны умматы, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ким кёп салават салса, Аллагьны гечеген къапусу ачылажакъ. Аллагьны гечмеклиги деген къапу шо адамгъа ачыла. Ким магъа салават салса, деп айтгъан Расулуллагь, салам йиберсе магъа, мен оьлгенден сонг, гьали мунда гьажгъа барагъанлар болса, менден Расулуллагьгъа сен салам айтарсан, деп айта. Ким шолай салам йиберсе, къардашлар, Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «Аллагь магъа ругьумну къайтаражакъ, мен эшитмежекмен, мен оьзюм гёрюп, малайикден алажакъман сизин саламыгъызны», — деп айтгъан Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ва саламны къайтаражакъман: «Ва алайгьиссалам ва рагьматуллагьи ва баракатугь». Ким йиберген буса, Аллагь огъар да салам берсин, Аллагь огъар рагьму, баракатлар да берсин деп айтып, мен айтажакъман деп айтгъан Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бир гиши алим адам, алимни уьстюне гирген заманда аврув, оьлюм аврув болгъан, бу айтгъан: «Нечикдир оьлюм аврув? Къыйынмы?» — деген заманда, ол: «Гьалигече билген затым ёкъ, мен китапларда гёрген эдим бир зат». Алимлени сёзлерин: «Ким кёп салават салса, Аллагь ону агъусундан, оьлюмню агъусун билдирмей оьте». Эсиме геле, шу кёп салават сала эдим мен, шону зат баракатымы саялы, бир зат да билмеймен деп айта эди, къардашым, оьлюмге чакъы етишип турагъан адам. Аллагь бизге рагьат, кёп саваплы затны Аллагь кёп берген, къардашлар. Хамис гюн болгъан заманда Аллагь йибереди, къардашлар, малайиклени оьзлерини болар тептерлери. Гюмюшден къаламлары болажакъ, къардашлар, алтындан къаламлары, гюмюшден тептерлери. Хамис гече, хамис гюн, хамис гече, жума гюн ким кёп салават салды буса, айрыча оьзге адамлардан, шоланы атлары язылып гетеди, къардашлар, кёкге. Айрыча ким салават салды буса кёп. Пайхаммар айта болгъан, алайгьиссалату вассалам: «Вёрегиз, вёре, яшларыгъызгъа 1 йыл билмей туруп, сиз урмагъыз», — деп айта болгъан. Яшгъа 1 йыл, 12 ай. Неге деп айтсагъыз, биринчи 4 ай яш «Ла илагьа иллаллагь» деп айта, экинчи 4 ай магъа салават сала, уьчюнчю 4 ай буса ата-анасына дуа тилей. 1 йыл битгенче вёрегиз, яш йылай деп айтып, урмагъыз деп айта болгъан Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам. 1 йылдан сонг йылайгъан йылав, уже бош йылав. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам макътагъан жума гюн айрыча салават салмакъны. Ким жума гюн салават салса 100 керен, къыямат гюн болгъанда о адам болажакъ нюрю, шо къыямат гюнюнде халкъ барына да оьлесе, барына да пай тиежек деп айтгъан. Шонча да уллу нюрюнден болажакъ жума гюнлер ким салават салса, къардашлар. Жума гюн болгъан заманда айрыча сыйлы гюндюр, къардашлар. Оьзге гюнлерде Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, малайиклер оьзге гюнлер етишдирди буса, амма жума гечелер, хамис гюн, жума гюнлер шу салынгъан салават, къардашлар, мен о адамны мен оьзюм гёремен, мен оьзюм ону эшитемен деп айта эди. Эки де къулагъымдан эшитемен деп айта эди Расулуллагьны гьадиси, алайгьиссалату вассалам. Пайхаммар сюйген затлардандыр, къардашлар, къызыл роза. Ким деп айтгъан, розаны ийислеп, къызыл розаны ийислеп, магъа салават салма унутса, магъа къутсузлукъ тиер деп айтгъан, эгер шо розаны да ийислеп, салават салма адам. Магъа къаршы чыкъгъан адамдыр, магъа яманлыкъ этген адамдыр шо деп айта эди Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къызыл розаны яратгъан, къардашлар, Аллагьу Таала оьзюню гьайбатлыгъындан. Ким Аллагьны гьайбатлыгъына къарама сюе буса, ким пайхаммарланы ийисин ийислеме сюе буса, къызыл розаны ийислесин деп айта эди Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Ким мени ийисимни ийислеме сюе буса, мен, Пайхаммар, языла чы китапларда, бир яшгъа ышыса Пайхаммар башына, савлай орам шо Пайхаммарны ийиси яйылып тургъан гьар заман. Мени ийисим, гьали биле чи, ва не ийис болгъан экен, нечик ийис болгъан деп, тюльпан болгъан, къайсы болгъан, о-бу деген заманда, китапларда яза, къардашлар, ким мени ийисимни ийислеме сюе буса, къызыл розаны ийислесин деп бар, саллаллагьу алейгьи ва саллам, гьадиси. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, кёпюрден оьтеген заманда сюннет бола. Гьали о бизин якъда эмей, Хасавюртда кёбюсю къозгъай, гётюн къозгъай, мен, бирлери бир зат айта, бирлери бир зат да айтмай. Тек оьзю китапларда бар зат, къардашлар, кёпюрден оьтеген заманда салават салмакъ сюннет. Салават салма дагъы да сюннет пилав ашайгъан заманда, дюгю. Неге десегиз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, дюгю болгъан женнетдеги бир жавгьар таш. Аллагь огъар Мугьаммат пайхаммар нюрюн салгъан заманда, нюрюн тайгъан заманда яйылып къалды. Гесек-гесек болду. Шо, къардашлар, дюгюден болгъан зат. Дюгюню ашайгъан заманда сюннет бола, къардашлар, салават салмагъа Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Къурсагъынг да тоя, иншааллагь, хуржунунг да, савапларындан хуржунунг да толажакъ, иншааллагь. Пайхаммар айта эди, алейгьиссалату вассалам, гьар зат, ер юзюне чыгъагъан от болсун, любой зат, эки заты бар. Гьар затны агъусу да бар, дарманы да бар. Иллал урза. Дюгюден къайры деп айтгъан. Дюгюню бар заты дармандыр, агъусу ёкъдур дюгюню деп айта эди Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Дагъы да айта болгъан алейгьиссалату вассалам: «Кулул аруза фа иннагьу баракатун». Сиз дюгю ашагъыз, нече де берекетли затдыр бу дюгю деп айта эди Расулуллагь саллаллагьу алейгьи ва саллам. Пайхаммарны, къардашлар, Жабраил алейгьиссалату вассалам гелип айтды дей: «Я Расулаллагь, Аллагь сагъа женнетде къургъан бир уллу къубба». Къубба не затдыр? Шо купол йимик уллу зат, сыйлы. Шону ичи деп айтгъан, къардашлар, 300 йыл юрюсе адам нечик генг буса, шолай генглигинден. О зат ичинде болажакъсан сен, сени сюйгенлер ва сагъа салават кёп салгъанлар. Кёп салават салмагъан адам женнетге гирип къалса да, ай, садагъадан геле, ата-анасына яхшылыкъ этме, тек шо къуббагъа сени янынга гирмежек, сени зияратынга гирежек сагъа кёп салават салгъанлар. Нече де уллу сыйлылыкъ бар, къардашлар, инсангъа кёп салават салгъан заманда. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа Каъб деп айтагъан гелип айта асгьабасы: «Я Расулуллагь, сен айтасан, кёп салават салсын. Мен нечакъы салават салайым сагъа? 1000, 2000, нечакъы?» Бу айтгъан: «Къара, гюнюнгню дёрт пайын, дёрт пайлап гюнюнгню салайым. Бирисин салып къойсанг ярай». Бу айтгъан: «Мен дагъы кёп салма сюемен». «Бу эки пайын сал алайса», — дей. Бу айтгъан: «Мен дагъы да сюемен». «Алайса, уьч де пайын сал». Бу айтгъан: «Мен дагъы да кёп салма сюемен». «Савлай гюнюнг барына сал салават», — дегенде, «Магъа не болажакъ?» — деп айтгъан. «Сагъа сен сюйген женнет бар, бар зат сагъа болажакъ», — деп айтды дей. Савлай гюнню о затдан, салаватдан йиберсе. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къардашлар, салигьинлерден эсгере: «Мен оьзюмню напсыма борч этдим», — деп айта, бир гюн болгъан заманда, гьар гюн. Масала, 1000 салават салажакъман гьар гюн деп айтып, оьз-оьзюне борч этип, бир адамны эсгере, къардашлар, гьар гюн салават салгъан 1000 керен. Мунда зат язылмай дагъы, санаву, бу яхшы, къолай сала болгъан, къардашлар, салават. Бир гече тюшюмде гёрдюм дей Расулуллагьны. Къара, сен сюйсенг Расулуллагьны, Расулуллагь сени де сюе. Эгер сен сюймесенг Расулуллагьны, сени лап арек эте къоя. Гьатта Пайхаммар мени умматым деп сени чакъырма сюйсе де, малайиклер сени пислени къырыйына гелме къоймажакъ Расулуллагь. Ону учун шолай кёп салагъан адамны тюшюмде гёрдюм дей. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дей, айтды дей: «Шо мени кёп салагъан эрлени оьбейим деп, магъа лап ювукъ болду», — дей. «Мен уялдым, — дей, — сёрме, салават салсам да, сёрме, мен тийишли тюгюлмен», — деп, бетим бурдум дей, яягъымдан оьпдю дей Расулуллагь саллаллагьу алейгьи ва саллам. Мен уяндым дей, къардашлар, бу сюймеликден. Я Расулуллагь сююп бир адамны сюйсе, битди, о адамны Аллагь сюе, о адамгъа женнет, жагьаннем, бир зат да ёкъ о адамгъа. Турдум деп айта, эки-уьч ай сама шо ийис менден таймады. Расулуллагьны шо роза ийиси. Ону учун, къардашлар, Пайхаммаргъа салаватны къызгъанма тартып, салма тартып иш болса да, оьтюп барагъан заманда: «Аллагьумма салли аля Мугьаммад», лап азы. «Аллагьумма салли аля Мугьаммад, Аллагьумма салли аля Мугьаммад». Бир мажлис болуп, бир очар. Очарда эгер сёйлединг, хаба, ону сёйлединг, муну сёйлединг, ону сёйлединг, муну, бар затны сёйлеп, сонг айрылагъан заманда салават салмай айрылып къалса, чириген эшекни ийиси болар деп айтып язылагъандыр китапларда шо мажлисде. Ону учун турагъан заманда къыйын тюгюл. «Аллагьумма салли аля Мугьаммад». Шо бары да сёзню чайып туруп къаласан. Аллагь сизин де, бизин де Расулуллагьны кёп сюегенлерден этсин, я Аллагь. Расулуллагьны кёп сюегенликни аламаты, къардашлар, Расулуллагьгъа кёп салават салмакъ. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къызгъанмакъ, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Арап каналлар ачсагъыз, Сирия болсун, Египет болсун, арап бар ерни айтса, гьали бу имам насигьат этген заманда, бу камераны халкъгъа бакъдырса, Мугьаммад деген заманда савлай мейишни, бу деп бола чы, толкъун. Бары да булай турма да тура. И бетин шыйпайды, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къарасагъыз, о адат, къардашлар, бек сыйлы адат, бек яхшы адат, къардашлар. Ону учун гьали биз огъар етишмейбиз, бир пока уьйренейик сёзню. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къыйын тюгюл. Аллагь бизин де, сизин де Расулуллагь сюегенлерден этсин, Аллагь. Къыямат гюн болгъан заманда, я Аллагь, бизин малайиклер пайхаммардан арек гете бермесин. Валлагь, бу да сени умматынг, я Расулуллагь, ал буланы да бирче деп айтагъанлардан Аллагь сизин де, бизин де барыбызны этсин, Аллагь. Аллагь къабул этсин. Гьали болгъунча салгъан салаватларыгъызны дагъы да кёп салма Аллагь сизге гюч, къуват берсин, я Аллагь. Сонг, къардашлар, билдирив сизге, шо якъда межит этилип тура. Аллагь рази болсун, Абзай Раши. Тангала бирисигюн шонда поездлер тутма сюебиз. Ополонкалар этип, ким шинча эсе чёкюшюн тутуп бажарагъан адам, тилейбиз сизге, тангала бирисигюн. Гелигиз, ополонка тутма тарыкъ, шонда бар зат этежекбиз, Аллагь буюрса. Булгъа, опять-таки, бу Шабан ай, къардашлар, бир кепчик гётерип салдынг, оьзге айларда 70 салгъандай савап языла. Бир раствор салдынг, оьзге айларда 70 салгъандай болажакъсыз, иншаллагь. Сонг да экинчиси, шунда жайлы, аз заман албасамасагъыз, шунда потолокда, шунда мадрасада бир 100 кепчик бар, шону биринчи этажгъа тюшюрюп къойма тарыкъ. Бу беш-алты адам тарыкъ, шу къолайлы тарыкъ, гетмегиз, ярай буса, токътагъыз. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи.